maginhawa. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Nag-Iberico sa Ibery. Very good ang asa ko. Hello everyone. Welcome to the iBerry Gold Radio Show. Ngunya na aldaw, gusto ko ipabisto sa indo ang bago na produkto na makakatabang, mapakarhay ang sa indong paghiling. Ang bago na iBerry Gold with lutein, igwaning tulong aktibo na sangkap. iBright Extract, Bilberry Berries, asin 10 mg na lutein. Ang iBerry Gold with lutein ay mababakal sa mercury drug asin sa ibang leading stores na harani sa indo. Pwede man i-order via online sa Shopee or Lazada. Iyoy ni ang halipot na paliwanag kan kada sangkap asin mga benepisyo. iBright Extract. Inisarong herbal extract hali sa iBright plant na ginamit na sa kahaluyan ning panahon para bulungon ang iba-ibang klaseng kondisyon kan mata, pareha kan inflammation, irritation, infection, asin dryness. An iBright Extract igwaning vitamin A na mahalaga sa malusog na paghiling o pagtanaw. Bilberry Berries. Sadit na bilugon na prutas, malat o man kolor pero makatas. Mayaman sa anthocyanins, makusog na antioxidants para sa gangun ang mga free radicals na nakakaraot sa mata. Ang bilberry berries nagpapakusog kan blood vessels sa retina, nagpapakaray kan sirkulasyon kan dugo, asin pinupugulan ang inaapod na age-related macular degeneration na iyo ang numero 1 dahilan kang pagkabutas sa mga naggugurang. Nag-Iberico sa Ibery. Very good ang asa ko. Ano ang ngaran mo tabi, asin edad? Si Luming Sinato asin 54 na tabian sa kuyang edad. Ano tabian sa imong pigmamati kan day ka pa nag-iBerry Gold? Ang taramon kan doktor, ako tabi ay igwang katarata asin pwede ining maging glaucoma. Asin ngunya naaapektuhanan sa kuyang blood sugar. Ano tabian na itabang sa imo kang iBerry Gold? May nagtaram sa kuya na baluon ko da an iBerry Gold. Asin pag antos kan sarong bulan, duman ko na matian na marayrahay na an sa kuyang pagmati. Pati tabian sa kuyang mata. Takulaon na salamat sa iBerry Gold. Malinawon na tabian sa kuyang mata. iBerry Gold with lutein. Mas mura kaysa ibang brand. Mabibili sa Mercury Drug and other leading drugstores nationwide. Also available in Shopee and Lazada. Lutein. Iyo ini ang carotenoid pigment na yaon sa macula. Ang sentrong parte kan retina na iyo ang nagpapabaskog kan detalyadong paghiling o pagtanaw. Masasara kan lutein ang blue light asin ang ultraviolet rays
na nakakaraot sa retina as in macula. Napapababa man kaini ang inflammation, oxidative stress, as in ang cell death sa mga mata na nauugnay sa diabetic retinopathy. Ako si Luming na taga Marikina na 84 years old na. Ngayon po, ako po ay may katarata at maaari po itong mauwi sa glaucoma at pati na po ang ating sugar ay naapektuhan. At ngayon po ay gumaan na ang aking katawan, pati na po ang aking mata. Maraming salamat, pinagaling mo ko. Sa iBerry, very good ang eyesight mo. Komplikasyon kan diabetes na nakakaraot sa blood vessels kan retina na iyo ang dahilan kan pagkabuta. Paano iinumon ang iBerry Gold with lutein? Simple lamang, sa sarong 10 mg na kapsula kada aldaw kan iBerry Gold with lutein, kayang makuha ang tamang kantidad kan lutein na rekomendado para sa malusog na mga mata. Uyan mga nagkapirang nag-iinom ni kaining kapsula na nagbahagi kan sa indang positibong eksperyensya. Sa tulong si Mana upang tumarkan ay very good lutein at hindi ko ang pagbabago kan sa kuyang pagsiling. Dati malabo ang pagsiling ko, pagpang DPTC ng pagsiling ko. Kundiyan, malinaw na ang pagsiling ko. Kaya nang dayo napapadalag mata ko katapos mag-computer ni alabang oras. Ang iBerry Gold with lutein ay mababakal sa mercury drug as in sa ibang leading stores na harani sa Indo. Pwede man i-order via online sa Shopee or Lazada. Ang sakit sa bato ay huwag ibaliwala dahil maaari itong humantong sa malalang kondisyon na kung saan nagkakaroon ng damage ang kidneys at hindi na ito nakafilter ng mga toxins at humantong sa iba't ibang sakit tulad ng diabetes, CKD, kidney failure, hypertension, UTI. Kapag hindi gumagana ang ating kidneys, ay lalo itong pinapataas ang ating blood pressure, nahahantong sa hypertension at iba pang sakit sa puso. Ang sakit sa kidney ay kadalasang resulta ng pagkain ng matatamis, junk foods, sobrang pag-inom ng mga pain relievers, at sobrang pag-inom ng inuming alcohol. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury, Rose Pharmacy at sa mga suking butika nationwide. Mabibili rin sa Lazada at Shopee. Uy, ang daming pagkain. Ang sarap-sarap. Yes, I miss you, buffet. Hala, Mare, di ba meron kang karamdaman? Minimize sa mga kinakain, lalo na sa matatamis at matataba. Kasi di ba sabi mo, ayaw mo na maulit yung nahihilo at nangangalay at masakit na likod mo. Naku, Mare, lagot na naman tayo sa trabaho niyan. Alam ko, Mare. Pero, ano kasi itong pagkain? Sayang naman, hindi ko matikman. Kumusta na pala ang lagay mo? Nakatulong ba ang Kidney Care na binigay ko sa'yo? Ay, oo. Kaya nga akong sayahin ngayon eh. Simula nang ininom ko ang Kidney Care, unti-unti nang bumabago ang katawan ko. Di ko na nga naramdaman yung mga sinasabi mo eh. Normal na yung ihi ko, masarap na ang tulog ko, tsaka bumaba na yung creatinine ko. Para nga akong nawala ng tinik. Oo nga pala. So nakatulong ang Kidney Care sa'yo. Sige Mare, kain na tayo. Pero, konti lang ha. Kasi may sakit ka na. Yes, Mare. Salamat sa payo. Paminsan-minsan lang naman itong masarap kumain. Kaya tuloy ko lang ang pag-inom ng Kidney Care. Ang Kidney Care ay may pomegranate, panlaban sa toxins at nagpapanormal ng creatinine levels. You care? We care! Kidney Care! Isa po sa mga natulungan ng Kidney Care. Ma'am, pangalan po natin at taga saan po tayo? Ako si Winnie Di Mayuga, napakahilig sa maalat. Ako'y nakaramdam ng kakaibang pakiramdam, kaya ako nagpa-check up sa laboratory ng creatinine. Ay naku po, pagkataas. Above normal Padala siya ng tao sa akin na nag-aalok nitong Kidney Care. Ay agad-agad ay aking sinubukan ito. Isang buwan, ay napakagaling ng Kidney Care na ay normal na ang aking creatinine Salamat din sa Kidney Care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury, Rose Pharmacy at sa mga suking butika nationwide. Mabibili rin sa Lazada at Shopee. Ang Kidney Care ay isang natural kidney cleanser. Sa tuloy-tuloy na pag-inom nito ay makakapagbigay ng proteksyon at nakakatulong upang makaiwas sa mga komplikasyon. At huwag din kalimutan ang pag-inom ng 8 baso ng tubig araw-araw. Kaya, uminom ng Kidney Care araw-araw upang mapabuti ang kalusugan ng mga kidneys.
para hindi humantong sa malubhang kalagayan. Ako po si Dina, isa po akong store attendant. Nakakapagod minsan sa trabaho kasi lagi na lang po sumasakit ang tagiliran ko. No, nagpa-check up ako, may bato pala daw ako sa kidney. Tsaka mataas yung creatinine ko. Sinubukan ko yung kidney care, may lumabas na mga kristal sa ihi ko. May 1 linggo ko na nararamdaman na may epekto sa akin. Ngayon, nawala na yung sakit sa tagiliran ko. At hindi na ako uli nagka-UTI at normal na yung pag-ihi ko. Kung kayo ay may mataas na creatinine, uric acid, may problema sa pag-ihi at kidney stones, may UTI, tamang-tama po ang kidney care sa inyo. Subok na ito sa nakakarami. Sana po ay kayo naman ang matutulungan nito. Kung ikaw ay may problema sa kidney tulad ng kidney stones o bato, impeksyon, nagpapadialysis, sakit sa pag-ihi, kidney failure at iba pa, subukan ang Kidney Care. Ako si Lito Garcia, real estate agent. Madalas sa na-experience ko yung pag-ihi, masakit din ang likod ko. Inisip ko na na magpa-ultrasound, nakita nila na may batong maliit at saka isang malaki na try ko daw yung Kidney Care. Pag-ihi ko, naramdaman ko masakit, yung pala lumabas na yung bato. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drug Store at mga suking butika. At mabibili rin sa Lazada at Shopee. Ang Kidney Care ay binubuo ng mga natural na sangkap. Isa na dito ang pomegranate na may mabisang antioxidant, mapalakas ang kidney at binababa nito ang inflammation o pamamaga, lalo na sa may diabetes na nahihirapan sa pagsala ng dugo. Sa tuloy-tuloy na pag-inom ng Kidney Care ay nanonormalize nito ang pag-filter ng dugo sa ating kidneys. Subok na ito sa nakakarami. Sana po ay kayo naman ang matutulungan nito. This time check was brought to you by Ultra Fuels Gasoline Station, owned and managed by Mr. and Mrs. Jimmy T. Nueva Jr. of Inapatan, Nava, Camarines Sur. Services offered for rent, cement mixer, scaffolding, truck. Contact details 0950-935-2987. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng M. Luelier, Pera Padala. Ang oras na yan, atod sa indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Our Sunday Holy Mass this Lenten season is being brought to you live through the facilities of RPN DCKI Iriga by the following sponsors. Punong Barangay Lali Matubis of San Francisco, Iriga City, Councilor Efren A. Martinez and family, San Nicolas, Iriga City, Madam Mariam Jocelyn Orbita Saavedra and Dr. Harriet Genevieve O. Sanderson, PhD, the family of the late Napoleon and Elfrida Villamayor, Mrs. Petronila Nava Adobiso and family, San Nicolas, Iriga City, Maximo Manzano Jr. and family, for all the souls in purgatory, from Mr. and Mrs. Chito Cañeso and family, Dino Luares and family of USA, Arnold Arroyo and family, Banao, Iriga City, Reynaldo Filio and family, San Miguel Nabua, Camarines Sur, Amiel Oliva and family, San Francisco, Iriga City, Erwin Nacario and family, Santo Domingo, Iriga City, SVN Salon, care of Sierel, Zone 4, San Roque, Iriga City, Silso Di Manarig and family, San Roque, Iriga City, Christoph Aser, Malaya Anzano, Santo Domingo, Iriga City, Felicidad O. Obrero, Corporal Street, San Agustin, Iriga City, Domingo Tercinio and family of Canada, Police Light Colonel John King Kalipay, Obero family of Antipolo Old, Nabua, Camarines Sur, for safe travel, protection, and guidance, and for the souls in purgatory, from Jesus and Mary Celebrado and family, San Isidro Fox of San Isidro Poblacion, Nabua, Camarines Sur, Pura Malate Rimpilio, Doña Leonila Street, San Juan, Iriga City, Fe Tadoran de la Rama, Highway 1, San Nicolas, Iriga City, and Reverend Father Dan Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. To our valued supporters and sponsors, may the blessings of the Lord be with you always, now and forever.
An manehamento kan RPN DZKI Iriga nagpapaabot nin pasasalamat sa mga minasunod na sponsors kan 7 palabras ngunya na si Mana Santa, Honorable Dan Raymart D. Silvano and Family, Barangay Kagawad, Siramag, Balatan, Camarines Sur, Honorable Attorney Shai Fajardo Noble and Family, Board Member 5th District of Camarines Sur, Honorable Mark Nino Casano and Family, Barangay Kagawad, Siramag, Balatan, Camarines Sur, Honorable Robert M. Saysay and Family, Municipal Councilor, Balatan, Camarines Sur, Attorney Domingo Saldo Jr. and Family, Balatan, Camarines Sur, Ulysses and Flora Salvadora and Family, San Agustin, Iriga City, Iriga Metal Forming Incorporated, Highway 1, San Jose, Iriga City, Sheena Arlie R. Atole, Municipal Treasurer's Office, Nabua, Camarines Sur, and Rinconada Memorial Park located at Dolorosa, Nabua, Camarines Sur, managed by Ma'am Jovi. Diyos mabalos po sa Saindogabos. Kulitan namuot na gayo ang Diyos sa kinaaban. Kaya itinaw niya ang sa iyang bugtong na aki. Tanganing ang sisayma na magtubod sa iya. Daing magdadadan, kundi magkamit nin buhay na daing katapusan. 1-3-16 an RPN DZKI Iriga. Nakikisumaro sa Kristiyanong komunidad sa pagkomemorar kan Semana Santa. Asin sa muya man pong pinasasalamatan ang mga minasunod na katuwang nyamong sponsors sa pagkomemorar kan Semana Santa ngunya na taon. Reverend Father Danilo R. Aguilar, Parish Priest Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. Board Member Botchokoy Oliva and Family, 5th District, Camarines Sur. Mr. Joe Cabañas and Family, La Anunciación, Iriga City. Engineer Noel Ongek Oliva and Family, San Francisco, Iriga City. Honorable Alden Galyarte, Municipal Councilor, Nabua, Camarines Sur. Jail Officer 3, Andrew Aquino and Family, BJMP, Iriga City. Mr. and Mrs. Bimboy Oliva and Family, San Francisco, Iriga City. Engineer Eddie and Mrs. Rose Nava Adobiso and Family, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Bobby and Vicky Guadalupe Tapalya, Haynes, Western, Australia. Barangay Kagawad Eugene Bagapuro and Family, San Nicolas, Iriga City. Miss Bitchi Odabar of Hong Kong. Junjun and Jocelyn Quiapo of USA. Dayan Davis and Family of USA. Mr. and Mrs. Rafael D. Simbulan Jr. and Family of USA. Agta for Security and Protective Services Agency through ex-punong barangay Ariel B. Losenya and Family, Upper Crisolita Street, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Pocholo M. Divilla and Family, Bailey, Denmark. Attorney Lorenzo E. Bigayan and Family, San Antonio Poblacion, Nabua, Camarines Sur. Punong Barangay Wilfredo Oboy Losenya Jr. and Family, San Nicolas, Iriga City. Tesnado Family of Nabua, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Peter Longasa and Family. Punong Barangay Wilfredo Oboy Losenya Jr. and Family, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Andrew and Tita Celebrado and Family. Matsarap Chicharon by Mr. Jeff Lianza. Edgar Tanchado and Family. Marites Alanis and Family, San Juan, Iriga City. Corazon Lang and Family, La Anunciación, Iriga City. Mr. and Mrs. Nelson and Susan Taduran Napagal and Family, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Tony and Eleanor Bon and Family, San Juan, Iriga City. Mr. and Mrs. Abe and Maria Teresa Leonardo and Family, San Nicolas, Iriga City. Sa Indo po kabos, Diyos mabalos, asin mapasatuya mandugon, ang bendisyon kan sa tuyang kagurangan.
An manejamento kan RPN DZKI Iriga nagpapaabot nin pasasalamat sa mga minasunod na sponsors kan 7 palabras ngunya na si Mana Santa, Arnel H. Tan and Family, San Miguel, Iriga City, Nakings Paul Water Refilling Station, owned and managed by Polly and Anacleta Baracena, Bagapuro, Highway 1, San Isidro, Iriga City, Barangay Captain Nene Ablan and Family, San Jose, Baaw, Camarines Sur, Honorable Darcy Go, Punong Barangay, San Jose, Iriga City, Oralios Funeral Homes, owned and managed by Jose M. Oralio, Highway 1, San Isidro, Iriga City, and Dorotea Ibareta Amance, Chief Political Affairs Officer, House of Representatives, Quezon City. Diyos mabalos po sa Saindo Gabos. Sa pagpuon kan Semana Santa, sarabay niya tong rumdumon ang solemnidad kan okasyon. Sering man, andanay asin pusog niya tong pagtubod sa sakripisyo asin pagkamuot kan kagurangnan para matubos kita sa kasalan. Ang mensaheng ini hatod bilang serbisyo publiko kan mga minasunod na mga sponsors. MDH Construction Supplies, located at Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Santo Domingo, Iriga City, headed by Barangay Captain Edwin Albanyo and Council, SFO4 Dario Panerio, Baaw Bureau of Fire Protection. Tantiado Enterprises, owned and managed by Mr. Edwin Tantiado, located at Bugiti Street, San Roque, Iriga City. Lisa Martinez and Iriga City Terminal employees and staff. Ronnie Nacario Padayaw and family, La Anunciacion, Iriga City. Fiji and Borromeo and family, Santo Domingo, Iriga City. Bagsakan Transient Vendors Association, managed by Mr. Joel Yu and family. Elisa T. Gown and Rentals, Market Site, San Francisco, Iriga City, and Reverend Father Cesar Bongon, Resident Priest, Saint Bartholomew Parish, Baaw, Camarines Sur. Mateo 6:19 hanggang 21. Huwag kayong mag-ipon ng kayamanan dito sa lupa. Dito ay may naninirang kalawang at may nakakapasok na magnanakaw. Sa halip, mag-ipon kayo ng kayamanan sa langit. Dooy walang namiminsalang insekto, kalawang at walang nakakapasok na magnanakaw. Sapagkat kung saan naroroon ang inyong kayamanan, naroroon din ang iyong puso. Ang banal na tataramon hatod sa Indo kan mga binasunod na sponsor kan 7 palabras. Father Abenson C. Martinez, Holy Family Parish, San Juan, Batuca, Camarines Sur. Miss Nenita Murillo Lucenia and family, UK. Punong Barangay, Emily P. Tagumata and Council of Guyudan, Guyudan, Batuca, Camarines Sur. Punong Barangay, Juana Juaning Argarin and Council of Cristo Rey, Batuca, Camarines Sur. Sa Saindo Bugabos, Dios mabalos. Ang RPN DZKI Iriga nagpapaabot nin pasasalamat sa mga minasunod na sponsors kan 7 palabras ngunya na si Mana Santa, Santa Cruz Sur Barangay Council, headed by Punong Barangay Josefina Comla Piñones, Elmer Catli de Villa and family, Barcelona, Spain. De Villa Store and family, Zone 3 Santa Cruz Sur, Iriga City, Berinya Matubis and family, Salvacion, Iriga City. Ultra Fuels Gas Station, owned and managed by Mr. and Mrs. Jimmy T. Nueva Jr., Barangay Captain Rolando Serrano and family, La Anunciacion, Iriga City. Mangente Beach Resort, owned and managed by Mrs. Adel Fajardo and Bliselda Mangente, Pararaw, Balatan, Camarines Sur. Macras Beauty Salon, Market Site, San Francisco, Iriga City. Alfredo Miguel Dimabayaw, Joshua Simon Dimabayaw, and Emilio Theo Dimabayaw, San Isidro, Iriga City. Mr. and Mrs. Jose M. Alteza and family, San Nicolas, Iriga City. Yongja Enterprises, San Roque Highway, Iriga City. Owned and managed by Mr. Joel Yan. Nabua Kid Zone, owned and managed by Mr. and Mrs. Albert and Apple Tormis Lamado. San Agustin Standalone Senior High School. Course offerings, ABM, GAS, UMS,
STEM, TVL, ALS, Principal, Mr. Silito V. Saison, General PTA President, Francia Relativo, Faculty and Staff. Diyos mabalus po sa Saindo Gabos. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa mga namamanuaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ana sa tuyang tamang oras, 28 minutos makalampas na alas 7 na pagkaaga. Mga karonda, magdangog na sa programang Pareta Asinlatika ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Pareta Asinlatika ni Philip Baracena. Matugang Diyos marhay na aga po sa Saindo Gabos. It's 16 na kita kan bulan na Marso. Aldaw po kita na Sabado. Okay, good morning sa mga parantabay niya to. Iba niya to sa lado technical si James Oko. Sa information si Dun Cabrillas. Sa transmitter si Tony Matic Saison. Init po na kamugtakan ka na sa tuyang panahon. Kasuod talagang ito na natapos blazing and inauguration kan solar water system dyan po sa Barangay Francia digdi po sa siyudad kan Iriga. Mainit na pinag-atindiran kan mga constituentes kan Barangay Francia na sinambit ng okasyon. Paghali duman sa San Jose Pangaraon dyan sa Banwaan kan Nabwa, naigwaman palan dyan sa sarong eskwelahan na blessingan man saka pinag-inauguraran na saro man na solar water system. Ano po nakonsigir ka na Akubicol Party List na pundo tanganing magkaigwanan na solar water system
Yan sa Barangay San Jose Pangaraon saka sa Barangay Francia digdi po sa Banwaan kan o dyan sa digdi sa siyudad kan Iriga. Sabi ni Congressman Jel Bungalon, Congressman kan ako Bicol Party List, igwa pa pong mga ikukonstruhir na mga solar water system digdi po sa siyudad kan Iriga. Pinagasabi niya dyan sa Barangay La Medalla, sa Barangay San Ramon, dyan sa Barangay San Vicente Sur. Kasi iba pong mga barangay digdi po sa siyudad kan Iriga. Magayon na proyekto ini kan ako Bicol Party List na nakakatabang sa mga nagsasakit na supply na tubig sa mga barangay digdi po sa siyudad kan Iriga. Pero nga ni duman sa pinagsambit ni Mayor Rex Suliban na dagos na subot tunawon na joint venture kan Prime Water asin man kan Iriga City Water District sa rason na palpak an serbisyo kan odorante kan maglaog ining Prime Water digdi po sa Iriga City Water District. Imbes na mapakaray so serbisyo, naging palpak lugod. Kadakol mga reklamo, kadakol kan nagkapirang barangay, digdi mismo sa may kasentruhan kan Iriga na day na susuplayanin tultol na tubig kan Prime Water Iriga City Water District. Awot pa man lugod, maresolveran ang bagay na ini. Alagad sa paagi man kan ako Bicol Party List na dai na maagi sa kuryente. Kumbaga maintenance na ang gigibuhon kan barangay para mag-supply ni na tubig sa nagkapirang mga constituentes. Kumbaga libre minimal sana. Siyempre alangan man dai sinda magtaw para sa maintenance kan sinambit ng solar water system. Naigwa man yan mga pinagme-maintain na mga aparato. Aning kumbaga mas lalong mapagayon ang tubig na magbulos, magluwas. Itong purified na sabi. Maging potable water. Kung iinomon kan sa tuyang mga kababayan, di mas marahay itong malinig pong tubig. Sabi nga ni Ken, water is life. Pero po kayan, may mga pinagabiklad pa po. May mga pinagsabi pa si Congressman Jill Bungalon kan ako Bicol Party List na kumbaga ang Barangay Francia saro sa barangay na pinagpala. Pwede na nga ning ribayan in pangaran apodo ng Barangay Pinagpala na Barangay Francia digdi po sa siyudad kan Iriga. Nakadakol may horas na nakukonsigir si punong Barangay Ju Bagayawa katuwang ang Barangay Council para magkaigwanin mga darakulang proyekto na kumbaga nakukuha sa ako Bicol Party List. Pinaghahanap ko so Bicol Saro. Taga-digdi bagayan sa Camarines Sur. Pero maayo man lamang bagang nahiling akong mga kukonsigir o kaya pinag-iimplementar na proyekto ang sinambit ng party list. Bicol Saro-Saro. Pero sinasaroan ang mga taga Camarines Sur pag-arog kayan. Ang nahiling kong proyekto kan Bicol Saro, puro sa naman tarpulin. Tag-Koreat, digdi po sa probinsya ng Camarines Sur ang tarpulin kan Bicol Saro. Pero sa proyekto, mayo man akong gayong nahihiling na nahaman ang sinambit ng party list. Kung minsan kadakol pong mga party list, digdi po sa tuyang nasyon na mga inutil man, mayo man nagkakaharaman. Para sabi ninda, representante sinda kan sektor, kung anong sektor, baka religious sector. Yan pagtatabangan ninda. Nagpapasimple, hindi nga kita sa religious sector, daing kaltas.
Dahil nagbubuwis, mas maray pang yadig di tabang, mas maray nga yan kung yun tinatabangan ninda. Pero kung sinusolo ninda, mga mehora, sali duman sa kongreso, ay makasusupog. Sindasanan sigan parayaman, ining mga congressman ka na nagkapirang mga party list, digdi po sa satuyang nasyon, kaya ito dakol manahaman. So, ACCIS, durante kan congresswoman pa, sininya taduran. Mga road concreting, digdi po sa nagkapirang mga barangay sa siyudad kan Iriga. Alagad kan mahali na siya sa ACCIS bilang congresswoman, pero kulang na, mayo na nga ni actually akong proyektong na hihiling na kumbaga lataw ang pangaran ni Congresswoman Niña Taduran. Siya, paghali sa DSWD, nalipat po sa Department of Agrarian Reform bilang Undersecretary. Yan, kadakol ba kitang mga bagay ning mga party list digdi sa Riyon kan Bicol, bako sa nang ako Bicol. Hindi nagkataon sana na an ako Bicol party list saro sa pudirosong party list dyan po sa Kongreso. Ang chairman kan Committee on Appropriations si Congressman Saldico. Kaya kumbaga dakul na natatabangan bako sa nadigdi sa Riyon kan Bicol kundi sa entierong Pilipinas. Dan mga party list kung iisipon, garuman sa nasinda mga senador, dapat matauanin danin mga proyekto, halos gabos na rehiyon, ta kung dai, otro eleksyon, urola na kamo, mayo kamong dakulang pundo. Bakong basta-basta mga party list kung iisipon, na kamo, kandidato sa enterong nasyon. Lagad ang problema so pilreka igwa man subot tinaong jetmatic pump sa pilreka pinagtatao jetmatic pump una ko tabang ini sa kuryente ay pambihira niya ako mayo man nagbubulos na tubig dyan sa Santiago digdi po syudad kan Iriga so tinawaan garo ibinugtak duman sara ni kan irigasyon. Sa madali nga magsop-sop ng tubig, ay pambira. Anong klaseng project yan ka na pelreka? Pag-arog po kaya na sistema kan mga proyekto, talagang urula na paksiw. Kaya mag-isip-isip ang sa tuyang mga kababayan sa bagay na ini. Saro pa kaya na proyekto dyan sa Pransya, digdi po syudad kan Iriga. Mabugtak pa lang dyanin, may pinagpo na. Ito bagang multipurpose building. Na pinuunanaan phase 1. Kaya dakulang orgulyo dyan, dyan sa Barangay Pransya, sabi nga ni punong Barangay Jo Bagayawa, kay Puhan mi padigdian Barangay Health Center. Kumbaga, pinapakiulay niya kay Congressman Jill Bongalon kung pwede. Matawaan pa sindanin Barangay Health Center na pundo. Kumbaga, kukonsigiron hali sa ako Bicol party list. Siyempre, ang mga kwartang ginagastos kan mga party list pong ini, anas man yan hali sa buhis kan mga namamanuaan. Hindi, pinaprantera lang sa indang mga pangaran, tanganing, kumbaga, dahil malingawan kan sa tuyang mga kababayan. Ang mga politiko, kung iisipon nga ni, dahil man pwedeng pagparabugtakan sa indang mga pangaran dyan sa mga proyekto. Patibugtak dyan, this is where your taxes go. Kung aangkin nun kan party list, kan mga politiko, ang mga proyekto. Nagsipag na, pagpaparaburugtakan lapida, kahit ito ippaparatuyaw, si Dipuntong Congressman Felix Nansing Alpilor na igwada subot ning mga lapida. Ay, puro parehas man, kumbaga, ang administrasyon nga ningon yan, digdi sa probinsya ng Camarines Sur, halos gabos bagang mga proyekto, nakabugtak ang pangaran ni Congressman Mix, Congressman El Rey,
Governor Luigi. Daw, sa marhay daw yan, kung pagpaparaisipon, dapat ibugtak dyan so mga nagbubuwis na mga taga-Camarinesor. Pagpara bugtakan kan mga pangaran kan mga politiko nagsupog na. O ining mga provincial road, ano yan taday inaasikaso? Bugtakan daw yan yung pangaran nindo tapos mayong nahaman. Kung baga mga kumbinser pa nindo ang mga tao. Digdi sa pinagsasabing come sure. Problema ka digdi sa tuya. Sa Camarinesor, nagkuriyat ang mga tarpaulin sa mga project. Ang mga lapidang sabi. Kaya bako yan makatutubod kung niisipo na pagparabugtakan ka na sa indong mga pangaran. Hindi kisa na bagan pagwapuan, mga tarpaulin la ka mga gwapo. Pero sa mga proyekto, minsan ang iba bako man gwapo, malasado. Tapos haluyon magkatarapos ang mga proyekto. Isa ng iconic Capitol, mala. Agkod ngunyan, nagpupuo naman ko kundi no rin yan matapos. Baka matapos yan. Kung tapos naman ang mga termino kan Pamilya Villapuerte. Ano na naman ganan mga proyektong pinag-i-implementar? Kaya lang po manggot sa Sakuya. Si Kong Mig, si Congressman El Rey, si Governor Luigi Villapuerte. Ibunta lang. So, tama. So, makakarahay digdi sa Camarinesor. Bakong pero pinapairal po ka digdi sa Camarinesor. Pudir. Kung kontra ka sa administrasyon sa Kapitolyo bilang alkalde, sususpindihong ka. Ka mga pasimpleng hero. Dapat tumuyon ka permi sa sendang pamilya. Hindi, babrasuhon ka, suspendido ka. Bako naman po yan makatarungan. Sabi kan mga taga-Bato, ibinuto man ito na si John Sorilla. Ano ta inaarag ka na taga-Bato? Yan po ang hinanakit kan mga paratinda ng tilapia sa Bato na yaon digdi sa Iriga. Bis magtinda duman sa Bato, digdi na sa Iriga. Natatanggal ka ang mayor sa Bato. Di siyempre, ay, pag sa Iriga, yaon ngayon, kumbaga, stipot, ang mayor, ay indang buhay tayo ni pag-arog na po kayan ang dalagan kan Camarinesor dyan sa probinsya kan Albay. Nahiling ko dyan, mayo manggaw dyan na kumbaga puro na sa nalapida kan mga politiko. Mahiling mo dyan sa probinsya kan Albay itong mga pag may okasyon, Albay may buhay. Kaya happy birthday Congressman Joey Salceda. Alagad ang mga nagbubugtak ng tarpaulin, Mayor Das Maronilla kan Libon, tapos Mayor Adrian Salceda kan Pulangi. Nga ako, congressman sa 2nd District si Congressman Joey Salceda, ano tan mga tarpaulin kay niya, digdi sa 3rd District of Albay. Kaya Albay may buhay. Pag may mga okasyon, mahilig mo, nagkuriyat mo ang mga tarpaulin kan Salceda. Diyan sa 3rd District kan Albay. Kundi maray ko na yan. Kaysa mga paparabugtakan ang mga proyekto, kung niisipon, bako man yan mga sadirin dan ginastos na kwarta sa dawa pang anong klaseng proyekto yan. Magtinampo yan, mga covered court. Kay puan, pagparabugtakan yan yung mga pangaran kan mga politiko. Abang kanos baga, minsan pati nakantsawan man, yung mga multipurpose building. Isipon na sana ang satellite market na ipinagibo durante kan panahon ni kan governor pa si Congressman Migs Villafuerte dyan po sa San Vicente, Buraburan. Kita day kontra kayanda, milyon ang ginastos, kaya lang mayo man nagtitinda. O sayang, pigpaparailawan, may-maintain ka na kuryente dyan. Tapos ang mahiling mo, nakapalibot duman sa
satellite market dyan sa San Vicente, Buraburan, sa Banuan, Kanbuhi, mga baka na nakagakod dyan sa palibot kan satellite market, mayo man pakinabang. Kaya suya baga sa mga taga-Banwaan Kanbuhi na matugdok nin multipurpose building sa tubangan mismo kan munisipyo na kumbaga papaludon itong mga baliti dyan na dekada na, century na. Dahilan sana sa gustong mabugtakan nin multipurpose building. Dahil mambaga ito nangyari ta. Kung gusto ngayanin sabi kan mga taga-buhi, mayo nangyari sindang ibang naisipan, rauton ang kapalibutan, napapaludon yan baliti na dekada na nalilimpuyan man ang mga taga-Banwaan Kanbuhi. Kaya nangayasinda sa tao kan Danau magbugtak nin multipurpose building, covered court. Insulto na po bagayan sa mga politiko kung arog na kayan. Although kadakol man nagkakaharaman, pero dahil na pagparabugtakan kaya din mga kung ano-ano na sanang mga pangaran na makasawaan na paparasabi. Kaya halion ang political dynasty bagan nangyayari di sa tuyang nasyon. Ang mga politiko kung minsan sinda-sinda na sana balik-balik ang pamilya Marcos nakabalik na naman si BBM. Kaya dahil maasinsupuan Pilipinas pag perming mga nakatukaw yudati pabilo naman ko ta sa mga bagong pangaran na pwede man mag-service sa tuyang nasyon. Sinda na sana permi. Kaya talagang masakit mahali ang political dynasty digdi po sa nasyon Pilipinas. Sinda man sana naggigibukan mga lay. Kung maggibunin anti-dynasty, daman sa nang apektado mga politiko. Abo sinda kaya na maaprobaran ining anti-dynasty bill. Dakol na mga politiko ang maapektaran po sa nasyon Pilipinas. Di sana sa Camarines Sur ay inda. Dapat sarong pamilya, sarosan ang maging politiko. Kung minsan pag nagpaparadakol, yaw na dyan ang korupsyon, nepotismong sabi, puro pamilya na sa nabaya. Kung isa yan sa indang pwedeng isalida, pag hali sa aki, abot sa apo. Ay pag-ali sa sa magurang palan, sa lolo, so aki, tapos sa mga apo. Yan katotohanan pong nangyayari digdi po sa tuyang nasyon pag abot sa dalagan ka na politika. Ang bilog na ringkunada nakatutok na kay Philip Baracena. Kahiling ko pati digdi sa programang ihapot mo ki attorney. Una ako si Pading Jess Gonzales, attorney naman. Hahapotong ko kuta sa si Pading Jess Gonzales. Kapit sa mga nag-uutang baga. Itong bako sa nang nag-uutang ining mga para sangra kung paano ini masisingil. Nakulaan kantidad, dahil nagbabayad, nagpaparabutig-butig. Ko daw ini kay prosecutor Roberto Hukom Jr. na non pwedeng gibuhon. Ang barangay dahil man kaya.
Yan kaya sa barangay San Antonio sa Banuan Kanbuhi, igwa po dyan nagsangra sa Samuya na talagang makunaton. 300,000 ang naitatao pa sa na 48,000 pesos. Ngunyan, pabalik-balik sa barangay, dahil man kayang arigluho ni punong barangay Emalyn Cabrera kan barangay San Antonio. Kumbaga kung ano ang pwedeng maging aksyon kan barangay, tanganing mapersa na magbayad ang sinambit ng persona. Na lakabutigan. Kan nakikiulay, nangangaipo, kung minsan masimpil na pagparaisipon, digdi po sa kinaaban, abang siram, abang gayon, kan urulay. Naghaloy ang panahon, urula na, so paksiw. Basta tuga-tuga na sana, mataunin porsyento, mabalukat na, mayong nangyayari. Si barangay man, para pabalik-balik, o kami dyan sa barangay San Antonio, sa Banuan Kanbuhi. Makasuya baga, sige man ang bayad mo, 150. Nagkukrudo ka pa, mapasiring sana dyan sa barangay San Antonio sa Banuan Kanbuhi, mayo man nangyayari, at sige sanan hambog. Kaya itong persona. Kaya ini po dipisil pag-arog kayan dalaga na kaulay ta. Ang nangyari kaya duman, ito palan, tenant sa naman siya, pinawi na kan may sadiri, o kopsit. Baga, wara na, so marhay na urulay. Beno, antes wag na magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Pakinggan natin ang isa pang Ionic success story. Ako po si Elsie Colliantes, nakatira sa Sipukot, Camarines Sur, 59 years old. Colon cancer po ang sakit ko. Sabi po nung doktor, maghanda na niya kayo ng 300,000 pataas dahil i-opera ka niya. Niyakap ako ng mga anak ko lahat. Sabi ko, huwag kayong umiyak dahil gagaling pa ako. Kasi may napapakinggan ako sa radyo na ki-water doc, napapagaling ang mga cancer. Sinuggest nga ni mama na narinig niya daw po sa radyo yung kay Dr. Paragas, baka daw pwede naming subukan. Noong una po, hindi kasi ako naniniwala sa ganyan kasi akala ko nga hindi naman nga yung tunay na doktor. Parang may doubt. Tingin ko, akala ko hindi madadala ng mga yung inom-inom lang. Nung magpa-ultrasound ako, sabi nung doktor na nag-ultrasound sa akin, anong sakit mo? Ba't ka nagpa-ultrasound? Colon cancer po. Wala naman na. Inopera ka ano? Hindi po, Dok. Tinignan uli yung tiyan ko kung may biniyakan. Sabi ko, Dok, wala po talaga. O sinong doktor mo? Ko Dok si Water Doc. Ang galing ng doktor mo ano? O bingganan ma'am sa akin. Pakinggan iba't ibang kwento ng patotoo sa programang Tubig at Mga Mineral ni Water Doc. Tuwing alas 3 ng hapon dito sa inyong paboritong himpilan ng radyo. Atin sa inyo ng Ver1 Rev Enterprises Corporation at ng Ionic Concentrated Mineral Drops. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Pakinggan ang kasama natin ngayon na nakaranas ng panlalabo ng mata. Hello po! Maaari ko po bang tanungin ang inyong pangalan, ma'am? Ako po si Cecilia de Vera. Ma'am, ilang taon na po kayo? 57 years old na po ako. 57? Pero boses pa lang tunog 47, ma'am. Ma'am, ano po ang dahilan ninyo? Bakit napili ninyo ang iBerry at hanggang ngayon ay patuloy nyo pa rin pong iniinom? Ako po kasi may diabetes. Narinig ko itong iBerry sa radyo. Nasubukan ko po mga 6 months na dahil sa mata kong nanlalabo. Kasi sabi daw nila, kapag nagka-diabetes, posibleng magka-problema sa mata. Kaya sinubukan ko. Nang nasubukan ko itong iBerry, ay pagkaganda. Noong mga 1 linggo ko nang iniinom, nakatulong naman sa mata ko. Kapag may mga gawain, ay malinaw na paningin ko. Di gaya noon. For healthy eyesight, choose iBerry. Mabibili sa Mercury Drugstore at sa mga suking butika sa inyong... Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm.
Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, ikot pa lumipas siya. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Ikot pa lumipas siya. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halit sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Smart Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ahoy! Kidney Care time! Maikwento niyo po paano kayo natulungan ng Kidney Care at yung karamdaman niyo ho. Ako ay si Aida Canlas, 65 years old na ako. Ako ay may karamdaman na hypertension at may bato sa gallbladder. So, nakainom na po pala kayo ng Kidney Care. Ano pong masasabi niyo sa paggamit niyo nito? Sa awa ng Diyos, maganda ang talab sa akin. Simula na sinubukan ko ang pag-inom ng Kidney Care, nawala na ang mga kirot ng aking tagiliran at sikmura. Ako ay lumakas, kaya naman araw-araw na akong umiinom ng Kidney Care. Salamat sa Kidney Care. You care? We care! Kidney Care! Bitin sa cash? Sa M. Luwilier Quick Cash Loan, it's as easy as 1, 2, 3. 1. I-present ang item for appraisal. 2. Mag-submit ng valid ID o ML Diamond Card. 3. Kunin ang cash at transaction slip. Ang laking tulong, diba? ML Quick Cash Loan. Maaasahan lagi. M. Luwilier, tulay ng pamilyang Pilipino.
kita digdi sa tuyang programa. Igwa na kitang on minuto makalampas na alas 8 nin pagkaaga. Na-delete so ano yan post ni Kristen Dera so amiga kong Degi duman sa Syudad Canaga. Babasahon ko ta so sa iyang post. Minsan ining mga Deging babae kung ano-ano ang mga hugot. Bagay dahil na ako yung naggangalas ta ultimo nga ning reporter announcer may hugot man. So, amiga kong pulis, spokeswoman, dati sa buhi. Sige, ang hugot. Minsan daw yan, abang ihilig, magparahugot sa social media ka na ibang mga kababayan niya to. Hindi, normal po yan. So, mga kulog buot, dyan na lang, sa hugot pinapagi. Di man kan iba dahil lang maging hugot, holbot, gabot. Hawak mo yan. Kung hugot, holbot, gabot, matindi yan. Good morning palan ki Jerly Biliber, Sinman Lini Fortuna sa Maniego. Tapos itong manunod duman sa nakapurot nin wallet basahon talang siya nakapurot. Naibalik na po itong napurot na wallet ni Christopher de la Peña na Santa Ostina, Buhi, Camarines Sur, dyan po sa Zone 6 Batungan. Na wallet na black dyan sa Santo Domingo, Ciudad Can Iriga, Guevara Street, sa may atubangan kan ni Big Boy Fried Chicken. Big Boy din, darakulan, manok dyan. Salamat nakuha na. Saka pinag-turnover mo digdi po sa Samuyang Stasyon and Wallet. Automatic nakuha man tulos kan may sadiri. Pinag-digdihan. Itong wallet na color ito may mga laog na mga importanteng bagay, mga ID. Kung arog ba kaya ang mga nakakapurot di nagray na. Isa man duman sa nakapurot kan wallet ni Atan, ni Karundang Atan, digdi San Nicolas o idayin na naibalik. Nikit pa sa kwarta, mga ipagsusulit yan. Mga tambay digdi sa San Nicolas, mga bullshit. Puspig para wararak so mga importanteng bagay. Lagad sa wallet, dahil na naturakan. Di sa kwarta, goodbye na. Kundi dapat naman ko ta pinagrabag konsen sa wallet. May mga importanteng bagay. Daw kinuha na sana sa kwarta. Kaya digdi sa San Nicolas maguluman ang mga standby. Dapat digdi may magrondaman ng mga tanod pagbanggi. Kung minsan delikado pagbanggi pag-arog po kaya ng mga oras, 10 oras na mga alas 10 hasta abot na yan mag-umagahon. Dapat niyan may curfew dyan sa Barangay Santiago digdi po sa Ciudad Can Iriga alas 3 pa sananin hapon gusto ng laogon so sarong-harong dyan. Tapos ito pating babae may magayon-gayon man may aking nag-eskwela. Baga nagtuturog-turog duman sa laog kan sa iyang harong. Pritiwala man siya alas 3 pa sananin hapon. Kumbaga dahil siya maluba na iguang magibunin arog kay itong oras. Magibunin malain.
Kunyan, ang paghuna niya, pagdungaw niya, duman sa iyang harong, so aki na niya ang hali sa eskwelahan. Alas 3 pa sa namanin hapon. Uy, ansisti, hamak mong pagdungaw niya, lalaki. Matang si agom niya, yaon sa ibang nasyon, may itsura pati ning babae. Kabakusanan katuyuan manghabon, maka manlupig pa. Kaya po dyan sa Santiago, digdi syudad kan Iriga, kadakol lang pati dyan mga nangyari. Kaya ito igwa dyan na ka-textmate. Kan daibistadong persona o itapag kunyan, hinold up. Pag-abot dyan sa may irrigation kanal, sa mga pasiring dyan sa Basikaw. Nagkakapira na po ang mga naho-hold up dyan. Kaya ngunyan ang mga panahon, dahil kita pakatiwala. Ini pangapudan niya to sa Barangay Council kan Santiago, digdi po syudad kan Iriga. Nako na pwede po, si Manoy Digoy, kunyan ang council dyan, magpasarnin ordinansa na magkaigwanin korpyo. Nakadakol kayang mga standby na nagpapara-irinom kung minsan matanga na ninbanggi. Ini, concern po ini kan mga barangay officials. Anong ginigibo kan tanod? Hindi din ako dyan mga lasta. Ang barangay tanod, minsan barangay tagay man ani ba? Kan mga panahon po, si Nana Loy, kan iyo paan punong barangay, ultimong barangay hall, hinabunan. Tama daw yan. Nagkawarara sa mga computer. So laog ka na barangay hall. Anong serbikan mga tanod dyan? Kaya ngunyan, pigribayan na baga. So mga tanod. So barangay hall mismo, nahabunan na. Bako ng, kumbaga, pag-arog na po kayan, ang barangay ay talagang tristin, ang kamugtakan. Baka tusmag, buratso tanod, sinalisi so barangay hall. May mga nagkawarang computer, mga importanteng bagay. So, dahil naman ito na trace, hasta natapos na lamang so termino ni dating punong barangay Los Padayaw. Mayo man nangyari duman sa paghanap ninda kung napasain itong mga hinabunan dyan sa barangay hall mismo kana Santiago, ligdi sa syudad kan Iriga. Ang panday ko dyan malilingawan na nangyari kan panahon ni dating punong barangay Los Padayaw. Kaya dapat pati ang barangay hall bantayan na marhay kan mga tanod. Kung arog na kayan ang kamugtakan na ang tanod turog sa pansitan, bakan iba bururat man, sige sa nang taragay-tagay, imbis na magbantay nin tol-tol, naalok ka ni standby, may nga mag-inom nga kita, nong burabantay nga. Man nga ka, ako tol-tol na ako kung honorarium siton. Kintawan nga ka, salamat kindiri, sorry. Ini pong mga, kumbaga, mga volunteer sa naman baga. Mag-aabot sa mga barangay tanod. Pero risgo pa ang buhay. Kaya ako man sana, imbis magbantay ng tol-tol, ay maray pa hato kukuha. So iba, nagpupulutan sa ayam sa mga standby. Naalok ko. Halimbawa tanod, maalok itong mga nagpupulutan ng ayam. May mga mahilig mo na sa ayam dyan sa Barangay Santiago. Maray pangesad to, nagpaparag pa, agkupapulutan na ayam. Ang triste pa dyan, nagkagulo-gulo dahil duman sa irinuman na pigpulutan so ayam. Na may mga nasa sahutana, na daiman imbelto duman sa pagpulutan, pagpukpok kang ayam. Dipisil baga kung minsan na ang mga standby nagkakateripon, nagpulutanin ayam na bako mampating sa inda, nagkarurungaw, nagburulyada, makmusa na yan. Ako na yan makatarungan pag-arog kayo ng barangay, yung nagburulyada pati, magsadiring tao man sana,
Kaya dapat maggibo dyan na paagi ang barangay council sa pangenot ni punong barangay Digoy Salcedo. Magpasar nin ordinansa na kung pwede magkaiguanin korpyo dyan. Kadakol kan mga nagpapara irinom-inom sana dyan sa barangay. Nakakaisip pa nin malain tapos ginigikanan pa nin karibukan. Yan po ang katotohanan dyan. Pag-araw kayan ang barangay magulo na yan, bako na yan Santiago. Maray kung barangay pinagpala, arog kan barangay Pransya, di marhay pan pangaran. Ribayan ta na nga ining barangay Pransya. Dakulan na ko ang mehoras permi ni punong barangay Ju Bagayawa. Pwede na nga ining apo doon, barangay pinagpala. Mga subasan na pero kumbaga so realidad kaya sa kahigusan ka na barangay council sa pangenot ni punong barangay Ju Bagayawa nga ni PWD pero pag-abot sa mga programa, mga proyekto, paghanap nin pundo para marealisar ang magagayo na programa, mga proyekto dyan sa iyang barangay, dahil siya nag-uuntok. Nagiging makulit siya sa pag-follow up, tangani sa nang mahaman ano man ang mga proyektong hinuhurot niya na marealisar dyan sa iyang barangay. Kaya inaapod na barangay pinagpala. Tatabang man yan, siyempre kan ako Bicol Party List. Kaya minsan kung in fairness baga duman sa ibang mga barangay official na sige sa naman ang pabugal-bugal sa indang pwesto dawa baga mayo man nga ning kadiinan sa indang pagkabuhay pero pag-abot sa pag-implementar ka na mga proyekto paghanap nin pundo tanganing mahaman ang proyekto mayo man pong gayong hero na talagang maigot siya na makuha marealisar an anuman na plano niya programa, proyekto sa iyang barangay, hugakon man na mag-follow up kan mga proyekto. Ang bilog na ringkunada, nakatutok na, Kipilit Paracena. Simple sa naman ang kumbaga ang trabaho ng mga punong barangay kundi kung hugakon ka man ay talagang mayong mahaman sa imong barangay. Sana ini si punong barangay Manoy Digoy Salcedo maghinguwa man. Dahil na makaarog ka itong dating administrasyon dyan sa Barangay Santiago na natapos sa termino, nakatulong termino, pamama sana si punong barangay Los Padayaw. Kumbaga dahil nga nagdakol sa mga buyo, sa mga bunga dakol. Kapital pag-i-eleksyon, pamama. Dahil lang maarogan si punong barangay Melvin Barayoga. Bueno, antes po kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, ikot pa dumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Ikot pa dumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan.
Virus-tested ang cotton and polycotton. Sa mantsa, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mantsa, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halit sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Smart Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Haloy ng problema sa mga helang na dai nasusolusyonan? Suya na ba kamo sa mga synthetic medicines na may mga side effects pati naman overdose? Dai na magproblema, tayaon na sa syudad kan Iriga, ang pamusong produktong herbal, ang Vestige Flax Oil Capsules. Ini mayaman sa omega-3 fatty acids na nagtatabang para i-normalize ang sa indong blood pressure level. Halion ang mga bad cholesterol as in nagtatabang para i-maintinar ang overall cardiovascular health para masyerto
na sa tamang kondisyon an sa indong mga puso. Marahayman ang Vestige Flax Oil Capsules para magkaigwa nin healthy liver, weight management, asin makakabulong kung igwa ka mo nin migraine o headache. Siring man, nagpapakusog kan sa indong stamina. Yaon pa ang Neem Capsule for purifies blood. Marahayman ini sa igwanin fungus, pati naman bakterya. Paglagas kan buhok, detoxification, diabetes, eczema, pimples, pati naman skin disorder. Available pa ang spirulina capsules, aloe vera capsules, noni capsules, ganoderma capsules, coenzyme Q10 capsules, krill oil capsules, asin colostrum capsules. So ano pa ang pinagahalat nindo? Madya na! For inquiries, hanapon lang si Miss Linita Padua Taduran sa Zone 2 San Agustin, Iriga City, asin with CP number 0907-803-2615. Vestige Flax Oil Capsules, walang bara, walang opera. Basta't nandito ka, ako'y liligaya. Agos po kita rin sa tuyang programa. Walang kitang pinagkakaulay na importante. Pero ining manunungod sa subuot, may nakaabot sa tuyang informasyon, masasariga na informasyon na mautang na naman ang syudad nin Iriga, ang lokal na gobyerno ni na 650 million pesos. Imagine, pa kung basta-basta ang pundo yan. Kaya ito, kan panahon ni dating alkalde Madel Alpilor, inuutang mga 300 million sana. Ngayon yan, lampas doble, ay talaga anhapot dyan, anuhon yan. Sa bagay, dahil man kita nagkukontra dyan. Basta may magkaraman na daraw lang proyekto sa Iriga, mayong problema yan. May nagtaram na nganing sarong konsyal na dahil nga ako yan mapirma sa approval. Ako ngayang basta-basta, hindakin pig-unon raw nga ito. Ay santisima. Pero ang konsyal na ini, kumbaga, bastante naman ini. Kundi uminiba lang sa administrasyon na may mga negosyo ini, isa nga ipiton ang sa kuyang negosyo. Kasimple baga. Yan po ang nangyayari. Digdi sa siyudad kan Iriga. Mag-isip-isip ang mga taga-Iriga. Ako dyan makontra daw. Ako ba kung konsyal? Basta, paipaliwanag lang nin tultul kung anon gagastusan. Ba kung isasakripisyo na naman sa mga Irigenyo. Minsan kaya pag-arog po kayo ng mga bagay, mautang, ang mga LGU. Kung sa naman Iriga, nag-uutang. Pero kung mayo manahiling na tul-tul na proyektong nahahaman, yan po ang dipisil. Kan mga panahon daw arog kayo si
dating alkalde Madel Alpilor. Ngunyan pinapakinabangan na so mga inutangan ka na iriga. Yaon dyan ang ining kunyang baga. Sports Center. Tapos ining ICT building. Pinagtapos na sa naman yan ngunyan na administrasyon ni Mayor Rex Oliva. Kaya daw ang nag-utang po. So lokal na gobyerno kan syudad nin Iriga at least nahiling na. So proyekto nahamana, tinapos na sana. Pinapakinabangan na kan mga taga-Iriga. Kita nagkukontra, mag-utang man na Iriga basta para sa karahayan. Pero kung mayo managayong nahiling, kung pupunan sana naman yan, ngunya na eleksyon, naputa daw ini kay Vice Mayor Edsel Di Maywat. Siyempre, maagi yan sa sanggo ng panlungsod kan Iriga. Kaya po taman ini kay Konsal Gigi Vargas. Yan da yan basta mauro yun sa arog kayan. Pabor yan kay Vice Mayor Edsel Di Maywat. Majority baya sinda. Pero pag abot kay Konsi Gigi Vargas, ay da yan basta dyan mauyon. May punto po yan kung di mag-uyon. Baka umanza ng milita nagkukontra ka. Salanan sa imong dalagan. Si Konsal Boboy Villanueva. Yung mga dahisa na yan po nagpaparagirirong na ngunya ng mga panahon. Kaya lang pag-arog na kaya ng sistema na kumbaga milita majority, ako man yan mayoriya kan irigan kaisipan na arog kaya na mag-utangan irigan ng 650 million. Kaisipan sa na yan, kan sanggo ng panlungsod, tapos ka na alkalde. Siyempre, sindan nakakaaram kung ano ang paggagamitan kan sinambit ng pundo. Kita pinagsasabi talang po ang katotohanan. Dipisil kung malubgob na naman sa alanganin syudad ka Iriga. Oy, ini po pagirumdum. Good morning Facebook friends. Gusto kong ipaabot sa inyo na kahapon nahak ang account ko parang si DJ Mandy. Malabas mga sexy na. And nag-post about sa investment kay William Morgan about Bitcoin. Huwag kayong pumatol. So, ining mga kunya na ini, mga investment ay linti ka na sa paanyaya dahil ito ay scam at baka mahak pa ang iyong mga account. Wala akong kinalaman sa nasabing post. Ginamit niya yung account ko para mag-post ng ganon at gamitin sa kanyang personal na panluloko. Ako ay nabiktima ng identity thief. Sa ngayon ay kaka-recover ko lang ng account ko. Pinost ko ito para sa awareness and para maging maingat sa paggamit ng Facebook. Grabe palanguan na panahon. Dakol na palanguan parahak ang mga scammer. Ito si DJ Mandy nga ni. So account ang lalaogon la naka mga 60. Mag-ingat. Ay pambira. Ini po ang masakit kaining mga hacker, scammer digdi sa tuyang nasyon naglipana. Nga ni nahakman kansaro so account ko. Maray nga ni dakulan FB account ko. Nagluwas mga siksiman. Nakaarog man kan nangyari sa account ni DJ Mandy. Mag-ingat po kita ngunya ng mga panon grabe ang modus mga para budol-budol sa Facebook social media marhayman kundi mga para budol-budol na naglalaog sa imong account ayaw kang pag-aram lana kang mga seksyan nagluluwas na lalawgon mo ay makanos na yan bako na yan makatarungan
nahakmampalan. So, account ni Mama Salvi Oxiano Cas Abalya. Bueno, inabot na po kita kan oras ng tuyang pamamaaram. Nakaiba niya to sa lado technical si James Oko. Information si Ricky Sagayap. Sa transmitter si Tony Matic Saison. Ako man po si Philip Serdan Baracena. Nagpapadyos mabalos kan sendong daing sawang pag-antabay.